Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta. Selamat bertemu, jumpa ka kita mulihi Moria i bas PA Moria bulan September enda. Ope denga kita menaken PA Morianta, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Toto kita. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, kentisik nari ate kami ngorati kerna kataNdu, berekenNdu gegeh kepentaren man kami i bas PA Moria enda, lako ngantusi ngertiken kataNdu. Ngerana Kam Bapa, layasindu pusuh perukuren kami terlebih-lebih kemahenNdu si mabai renungen PA enda. Kam si mpegegehi kemahenNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Syalom Moria, mari sibuka pustakanta, si jadi bahan PA Morianta wari enda, emkap ibuat i bas Titus bindu 2 ayat 1 seh 5. Bagenda kata Dibata, pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua gelah jore min ukurna. Mehuli lagu langkahna dingen ngasup min kuasai dirina. Bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Seh i jenda pengogen kerna bahan PA Morianta. Moria kekelengen Tuhan, tema PA Morianta e me nikapken kegeluhen gereja. Bahan PA Morianta enda i ja Paulus ringan i pulau Kreta, janah Paulus ersura-sura nehken pengajaren si mbangun kinirsadan man perpulungen. I ja kinirsadan i bas perpulungen e, seh kal pentingna guna jadi kesaksin man jelma si nterem ntah pe si lit bas sekelewetta. Kekelengen Tuhan, kam Moria, i bas PA Morianta sekali enda, uga kira-kira kinirsadan i tengah-tengah Moria, kinirsadan i tengah-tengah jabunta? Toto kami ras pengarapen kami, kinirsadan e tetap terbina, tetap terpelihara, subuk i bas Moria bage pe i bas jabu. Sada anding-andingen ban kami, Moria kekelengen Tuhan, sekalak pengaci perik, berkat me ku kerangen guna ngaci perik. Ngaci ningen e niding, ntah pe nangkap perik. I bas ia ngaci enda ndai, puji Tuhan, Moria, rulih sidingna ndai. Datkenna telu perik si mejile ras sorana pe erbage-bage, melain-lain. E maka singkat cerita, Moria kekelengen Tuhan, itamaken sekalak pengaci enda ndai perikna i bas karangna masing-masing. E maka ibegikenna sorana, tiap perik ersora, perik pertama sorana tang, perik si peduaken sorana tung, perik si peteluken karoku. Harmonis tuhu, mejile, sikap man tatapen sora perik enda ndai, Moria. E maka sekali ersora perik enda ndai pegancih-gancih, ibegiken si pengaci ndai, "Tang tung karoku." tang tung karoku. Bagem sora perik ndai, Moria kekelengen Tuhan. E maka pepagina ngaci ka kekelengenta enda ndai. Datkenna ka sada perik si jilena sangken si telu ndai. E maka itamakenna bas karangna. Pepagina ipebarisna perik enda ndai, enggo lit empat perik ndai, alu sora si pelain-lain. Sada wari e khusus si ngaci enda ndai megiken sora perik enda ndai. Luar biasa, Moria kekelengen Tuhan. I bas sora si pelain-lain enda ndai, terhibur si ngaci enda ndai. Jadi tambar, janah erga perik enda ndai pe itawar kalak meherga. Merhat kin kam megi uga kira-kira sora empat perik enda ndai? Si terakhir idat si ngaci enda ndai sorana, "Tak ser, tak ser," nina. E maka ersora empat perik enda ndai, "Tang tung karoku tak ser, tang tung karoku tak ser." Kita pe megi-megisa sikap siakap. Banci kita ka joget ka kentisik. E maka Moria kekelengen Tuhan, kai anding-andingen enda hubungenna ku bahan PA nikapken kegeluhen gereja? Gereja e oratna mereken kedamen, mereken ketenangen, ncidahken kinirsadan, unity. Adi bas bahasa lepar. Uga kita ersada, aminna pe pelain-lain latar belakang, pendahin, ekonomi, status sosial, tapi mari sicidahken gereja e tetap ersada. Janah kinirsadan enda jadi perayaken Paulus gelah icidahken perpulungen i Pulau Kreta. Jadi aminna pe melala talenta-talenta, melala potensi i bas kita, e la erbanca perpecahen. Tapi arah litna kinirbagen, keberagamen, enda mahanca reh bayakna kita Moria kekelengen Tuhan. Mehaga siakap temanta lit potensi-potensi, talenta-talenta si pelain-lain. Ence sihamaten kita, labo kita saling menjatuhkan, tapi sihamaten kita nandangi sada ras si debanna. E maka i bas kitab Titus enda ndai, Moria kekelengen Tuhan, kai i jenda ikataken maka diberu si enggo metua ras dilaki si enggo metua enda harus jadi usihen, jadi contoh, mereken kiniulin, mereken sikap nggeluh si ngena ate Tuhan man si nguda, gelah si nguda pe banci iusihna. E maka, nikapken kegeluhen gereja nina tema Moria, mari menaken arah Moria lebe ncidahken hal-hal positif si mehuli nandangi kerina anggota gereja, janah e ibenaken lebe i bas jabunta. E maka Moria kekelengen Tuhan, adi cerita ndai, aminna pe pelain-lain, berbeda-beda sora, tapi adi saling memperkaya, dungna harmonis sora ndai. Maka kita pe i bas nikapken kegeluhen gereja, tentuna dahin-dahin gereja e lit kesaksin, pelayanen, persekutuan. Teluna e, Moria ndahikenca. Kategorial si deban pe ndahikenca, Permata, KKR, Mamre, Saitun. E maka i bas hubungen ras kategorial si debanna ncidahken uga kinirsadanta i tengah-tengah gereja, i bas nikapken kegeluhen gereja bagi si ngena ate Tuhan, ya Moria ngasup kerjasama ras Mamre. Moria ngasup kerjasama ras Permata, Moria ngasup kerjasama ras Saitun, bage pe ras anak-anakta KKR. Enda bukti nyata, kinirsadan, unity in Christ, unity in love, kesatuan di dalam cinta, kesatuan di dalam kasih. Dan inilah menjadi dasar i bas kita nikapken kegeluhen gereja, gelah gereja banci jadi berkat. Kita jadi pasu-pasu man kalak si nterem. Moria, adi enggo lit nilai lebih i bas dirindu, ntah pe bas kategorial, tentuna kalak ntah pe Moria si deban metedeh atena guna ndahi Moria e. Ibaratna di jaman gundari enda, misalna rumah makan ntah restoran, atau ingan kongko-kongko, ingan santailah ningen. Adi pelayanenna ras menuna memuaskan, rumah makan e ntah pe ingan bersantai e la perlu latih-latih nari erban iklan, sebab kalak si reh ku je em kari erberita man jelma si nterem. Alu bage, ertina kai Moria? Ketedehen kita kerina nandangi gereja. Adi tuhu-tuhulah kita ncidahken biak-biak Kristus, kita nggeluh i bas Kristus, ersada i bas Kristus, tentuna enda jadi nilai tambah man ngawan ni perpulungen khususna Moria guna ertedeh ate masuk ntah pe ngikuti dahin-dahin gerejanta khususna Moria. Enda adi idah kalak si nterem pe kita, la siangkan misalna, ntah pe rubat, ntah sicikuraken, ntah saling menjatuhkan, tentuna enda menjadi nilai kurang, ya, nilai kurang nandangi kalak si ngenin uga kin kegeluhen gereja e. E maka Moria, kinirsadan bagi nina Paulus ndai, enda perlu sicidahken ras sitingkatken. Alu bage, Moria kekelengen Tuhan, selamat kita ncidahken uga biak-biak si mehuli, biak-biak kinirsadan i bas Moria, lako nikapken kegeluhen gereja bagi si ngena ate Tuhan. Terlebih-lebih bas bulan September enda, anak-anakta Permata ulang tahun pe-72 tahunken. Moria, inget, kataken man anak-anakta Permata, "Selamat ulang tahun man Permatanta." Gelah Permatanta pe reh semangatna ia, reh bancina, reh ngasupna ia, guna ncidahken kemulian gelar Tuhan i tengah-tengah masa mudana. Semoga firman Tuhan ini bisa memberikan semangat bagi kita semua, khususna man bandu Moria kami. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Mari ras kita ertoto. Enggo begiken kami kerna kataNdu, o Tuhan, pengarapen kami i bas kami ersura-sura MoriaNdu, nikapken kegeluhen gerejaNdu ku si mehulina si ngena ate Tuhan. Mindo kami, Bapa, gelahna ngasup kami ncidahken kinirsadan sada ras si debanna, sikeleng-kelengen, guna majekken kula ni Kristus i doni enda. AlokennduTo toto kami enda, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta. Ertoto kita kerna persembahen ras syafaatta. Tuhan Yesus, i bas pandemi Covid-19 enda, banci denga kami ermeriah ukur guna ersembah man baNdu terlebih-lebih. Pepulung persembahen kami ku adep-adepen Tuhan. Pasu-pasuNdu pendahin moriaNdu, pasu-pasuNdu rencana-rencana moriaNdu, rikutken pe jabu moria Tuhan. TambahiNdu kesehaten gegeh moria kekelengen kami i bas pandemi Covid-19 enda. BerekenNdu kesabaren ras kepentaren nandangi moria guna njagai kesehaten, seh makana moria pe banci jadi kesaksin nandangi jelma si nterem i bas memutus mata rantai penyebaren Covid-19 enda. Ertoto kami Bapa nandangi kekelengen kami si paksa genduari lit i bas keadaan sakit. Tuhan si mpegegehi kekelengen kami enda terlebih-lebih tambar si pakekenna. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna permata kami, anak kami si berulang tahun pe-72 tahunken bulan enda. Malem ate kami Bapa selaku orang tua i bas tambah usia anak kami enda. Pengarapen kami gelah reh dewasana anak-anak kami, rikutken kami orang tua pe ngasup jadi usihen contoh guna generasi-generasi gereja kami. Ertoto kami, o Bapa, kerna kekelengen kami Moria si paksa genduari, adi lit kin perbeben masalah kegeluhen i tengah-tengah dirina. Mari Bapa, dadakenndu tanNdu si melias, pegegehindu Moria kami enda, seh maka i bas ngalaken situasi perbeben solusi idatkenna i bas Tuhan nari. Tek kami Bapa la lit si metahat i bas gelar Tuhan. I babo si e kerinana Bapa sasapkenndu salah dosa kami, gelah la teralang pasu-pasu Tuhan man kami anak-anakNdu. I bas Yesus Kristus si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Salam man keluarganta kerina Moria, tetap pake masker, jaga jarak, inget cuci tangan adi kita ndahiken dahin aktivitasta. Shalom, Tuhan Yesus memberkati.